Ó Allah, ói dhoilla bodhoilla manúic ókkol, manúic Allar hókum accíl, manúic ziyólot foijjé. Toi Bangladecór hókumote eha folotik gorí loi dháhaiye né, eha hondilla gorí dháhaiye hone Allar hókum accíl, manúicoré iya ehón ziyólot. Añára de hámica zedún Ruáingga koum ókkol asé, ere social mediar uore tin borat gorí, di borat maincé ibálla bicí dua háir gorír. Kessú báiyainde foran dito de saádde asé, kessú báiyainde de asé fáñci háito saádde asé. Malaysia mazé de índilla duwá báiyain fáñci háiyaré ódode zan di, ibálla, ibáre dóijje diya zan di félai diya asé. Fura Ruáingga koumor bútottu. Tóile ehónor hálotor mazé Allar hókum accíl, manúic Allaye imtihan gorér, Allaye de asé hefazot gorók, añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sábore. Tóile Arkanor bútore asé de ínolla yó añárar torfóttu bicí dua, ínor hámica ínor fikir dilor bútore rakí kiyólla, tará Arkanor bútore añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáb ziyólor bútore óile yó, uitará Arkanor bútore muhabalar mazé Mog Bormar. Tarálla yó fikir dua háir gorír, hámica tarár hóbor battire rakír. Cúkuriya báiyain, foittók báiyain de índilla dua háir goríba, fikir goríba, añárar báiyaindólla ze ettárán faro ettárán mace mace modot codot goríba ó báiyain. Buijjó niya? Allar wasser, buijjó né mor báiyain? Ó, yián de añár bái Kúllar kelifa sibi dóijjon de, toi índilla no ki báiyain? Ei, ibá añár báiya, buijjó niya? Ibá ere hotá hoi aiccé de. Bicí cúndor hotá hoiyé ya báiyain. Hás gorí manúic ziyólor bútore ere omanúic, omanúic Arkanor bútore asé. Ínottú honó hotá nái. Eha ere baár kúlti manúic hodúkkune añár kún asé, añár fólona asé, dosóna asé, aiña baiña gaiña hoi hoi aró ei koumor bútore cíyar lagon. Buijjó né báiyain? Índilla kelif ín no ainnó, meherbani gorí honikké. Kúllar bicí cúkuriya zanam, alhamdulillah, mati aiccó de yíanot, abar tuilló de yíanot. Tóile eddúr ere báiyain, honikké índilla buwais kelif ere no ainnó ni, zeddúrot fue eddúrot haçi félai, añára yó haçi félai de báiyain, índilla óile. Buijjó né, ín buwais kelif añára zeddúrot fúni eddúrot haçi félai. Ín no aní añára. Ín fitná zura de. Buijjó né yá? Edin ne yá, uggúa, edin ne yá uggúa Nur Muhammod giyattína Thailendottún. Buijjó né? Íba ede asé añárar hókkor báiyaindór de asé zimmadar óito saigíl de Thailendottún. Thailendor mazé yar age zimmadar gorí de félaiye añárar báiyainde. Añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáfor mocora loi aró íba e Thailendot óiti, tóile Indonesiat óiti, Malaysiat óiti. Tóile ze zagar mazé Ruáingga ókkol asé, ze decót Ruáingga ókkol asé, e decór mazé uggúa uggúa añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáfor abas loi aró de asé hotá loi, íba yó uggúa uggúa manúic tíya gorái diyé. Tóile tíya gorái diyé de ítarar matá áte kessú añárar báiyainde Ruáingga bái boinainde kessú modot codot goré. Tóile eha zimmadar yían de asé loibolla de asé Nur Muhammod hoó de íba gúijjil de eriya. Tóile eha manúic ubaiyé de sóiyi gorér, sóiyi gorér de manúic íbaré ki ar uggúa maincóre diyaró, íbar hammán harí loi ubaré zimmadar banaiyaró eha, e manúicoré etókkal sóiyi ham gorí aiccé de manúicoré ki tuñí óile tuñí, aññí óile aññí, ar bái óile ar bái, índilla ki félai dibá niya? Ar uggúa manúic gom asé hoi aró. Tóile gom táko, tuñí yó gom táko, añár loi aró tuñí, aññí yó tuáñre gom, tuñí añár loi gom, bálobaca, alhamdulillah. Tuñí añálla dua goró, aññí tuáñlla dua gorí. Eha tuñí loi añár loi aró gom hoi aró eha, ar uggúa gom bái uggúa asé de íbaré ki, eha íbar hammán tuáñre loi aró, tuáñre di aró eha, o manúicoré giya goillé ki yían ham bála niya báiyain? Añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáfor molko sottin. Toi índilla hot hammán no, zettót no goré, tóile eha Nur Muhammod hoó de íba bútore bútore añti fúlai aró boóri. Tóile eha añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáb, zettót mazé Allar hókum accíl íba ziyólor bútore, tóile eha itará báiyainde oré Arkanor mazé alhamdulillah zoborzost Mogoré yó marer. Tóile ér bútore eha hotá uán niyalai diló de. Uore giya añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sábore ere maincé social mediar uore dekí aró ekká ekká beri lagaiyé, uán lagaiyé, eén lagaiyé, kessú báiyainde abas tulér uá. Tóile abasor fúañti kelif yían niyalai di. Buijjó niya? Te endilla endilla manúic ókkol asé añárar Ruáingga koumor bútore báiyain. Hás gorí yían nogoijjó ni, meherbani gorí. Onorá golti sáte dó nogoijjó, máñgor sáte dó nogoijjó, endilla dibáit ódde hotá. Añárar Amire Muhtaram Háfez Ataullah sáb hoóde íba bicí sóiyi manúic báiyain. E Ruáingga koume Allar hañsé hon murobbir duaré kobul goijjé hon óibo. Ibá bicí sóiyi manúic. Dikkóne ibáre bóñt di diyar hodún maincé Molkosottú thiañ mari loi loi yar dái ói. Ibár átor mazé sairen asé né honó? Ibá bicí sóiyi manúic báiyain. Meherbani gorí e manúiccúar honikka ethek luúma nolagaibá báiyain. Allattú hári nofaribá báiyain de. E ayattú ki hoór? Bangladecór mazé Ruáingar bútottu de asé de, necenal de asé de komiuniti boniyóre, baade duniyailla miliyóre, UN loi miliyóre, UN e kedai din awaz diyé. Ruáinga hók tuwar de manúic ókkol, Ruáinga cántilla bóli aiyóre, UN loi miliyóre ham goródde óile, baade hoóde añára tuáñráre de asé sáaijjo modot goríbolla toiyar así, en hoiyóre UN e awaz diyé. Yián hoóñtte diyé de, añárar Amire Muhtaram dóra fori baade diyé de. Toi Allar Kurane ki hoiyé? Baade aijja añárar lekáfora goijjé de héçe alem ó táibo, motor aití de jeneral cíkka aiccé, alem no aiyé de kiyólla, alem loiyaré suwala suwali bicí goríbo de tolla. Yá baade Allaye ki hoó? Ziíne zettór mazé UN eggúa endilla awaz diyé, ibá de asé de UN or awaz ibár bútore agolótti Ruáingar ektivist iín golaiya asé. Ehón UN hoilé zatisongho gorí. Zatisongho milaiyóre Amerikaye saát de, baade Arkanor mazé hon bafe de asé de Mog kamiyab óibo, LUG government kene kamiyab óibo. Baade ya LUG government loiyaré, military loiyaré uggúa fight soler, ere dinimikkattú lussaniye. LUG government, LUG zibá asé, hítarar torfóttu Cinare uggúa úmkiyo diyé. Hoóde, Cina hoóde zedún añár decór mazé hoóde oboido de asé de tejarot kúille, iín de asé de añára bondó gorí diyum. Zodi se military sáaijjo goródde óile, yián Cinaye zane Cinar mosolla, baade LUG ye zane LUG r mosolla, Amerika loiyaré ki nobo de. Baade ehón Mog bagir loiyaré miliyóre UN e de asé de ziyán lamba ekkán acá di añárar jeneral cíkka héçe moloi ókkol bicí asé. Moloi ókkolor sual bicí goríbo buli, moloi ókkol muúntu no aiyér, foila moloi ókkolor muúntu diyóre jeneral cíkka bicí accíl, baade hítarar gála zettór mazé koume de asé de wafes gorí diyé, ya jeneral cíkka aiyér, baade de asé de Bangladecór rifujire biraiyóre, UN loidda de asé de miliyóre, mani aam guruf zibá asé, ibáre borbad di, ibáre toba goríyóre, abbar de asé de Mogor átor mazé Ruáingare dibálla Amerika só, UN só. Te Kurane ki hoó? Yián añárattú Kuranottú loiyóre amolot aní farodde óile tuáñra kamiyab óiba, amolot aní no farodde óile yián tuáñra nakami. Toi Kurane ki hoó? Ó iman ainno de manúic ókkol, tuáñra iman aní baade, tuáñra zodi se in tutiul lazina kafaru, tuáñra hoóde ocíkar goróinnar fokké zaiyóre, yuruddukum ala aqabikum fatanqalibu, tuáñra uggúa Allar de asé de hamore ulot pulot goríbolla buli tuáñra ekkán rasta foton goríbolla, uáre toba gorí tuáñra uggúa rasta de asé de toiyar goríbolla ziíne ham goríba, tuáñra honódin de asé de kamiyab no óiba, hasirin, tuáñra luksanit táiba goi. Abar nizottú Allar gánor mazé Allaye nize, Allar boyanor mazé Allaye hoódde bari gorí. Allaye hoódde, hoódde aññí Allah, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Hoódde aññí Allaye de asé de ziyán sai, yiánor mazé hoódde Allar sáaijjo óibo, yiánor mazé hoódde ítara Allaye cúñço gorí buzái de kiyólla, tonzim íba duniyair mazé cúñço ói accíl, baba Adom lóti e foijjonto tonzim íba cúñço ói accíl. Monto hítarar uore Allar torfóttu sáaijjo accíl, Allaye hoódde khairun nasirin. Híbar mazé Allar sáaijjo táibo, hoódde Allaye icára gorí dedde. Allaye mumin ókkolore icára gorí dedde, kiyólla baba Adom lóti e foijjonto zedún Allar jomat accíl, íba cúñço accíl. Kuranor mazé aró bibinno ayator mazé Allaye hoói diyé, Allar jomat zibá accíl, íba cúñço accíl, duniyabi zibá jomat accíl, íba boro accíl. Kiyá baade boro jomatore Allaye kamiyabi óito no de kiyólla, Allar rastar mazé uçiyóre tará ham no goré de tolla. Yá de asé de ziín jeneral cíkka ókkol asé, itará ekkán endilla master mind goríyore ham gorédde, baade Amerika só miliyóre, UN or baza diyóre, UN e hédin awaz diyé de. Etodin 9 bosór mola zuddó soledde, UN e awaz no de. Yiánor amire muhtaramore gereftar gorí baade UN e yián awaz diyé de. Yiánor sártho hásil goríbolla buli, añárattú de asé de, Mister Tunginar de, Suamen sáb de asé de, moidanot lami, siyasi moidanot. Toi ítara ehón Bangladecor refugee zar de kiyólla héçe 12-14 lak manúic asé, iín deháiyore tar baade añára Arkanor mazé de asé de ham goríbolla, tará yíanolla buli refugee manúic ókkol de asé de estemal goríbolla giyé. Allar kosom, Allar kosom, Allar kosom, summa, summa incállah. Ítara ze hotá gín aññí hoóir, hotá hínor uore zodi tará rok no gorédde óile, tará zodi híyanor mazé kéyal no dedde óile, tará aam gurúfore muúntu no aníyore, tará 12-14 lak manúic hínore estemal gorí Arkanor mazé zai faille, incállah, tuáñra dekíba Arkanor mazé hondilla rotto fan óibo de yían, hondilla rotto óibo de, hondilla maramari óibo de, tuáñra dekíba. Ar Bangladecor refugee manúic ó, tuáñrare ítara ze hotá gín buzáibo, e buzá ibár mazé, baade tuáñra buzíyore Arkanot zodde óile, tuáñra 12-14 lak manúic, incállah 12-14 din basi no faribá. Incállah, tuáñra 12-14 din basi no faribá. Híya baade yó zodi se uzan zaat ódde óile, ze manúic ye Ruáingar hanor mazé hóbor ibá foóñsai dibálla buli, uggúa de asé de, mazóttu de asé de ukil hísabe tíaiyé, fua ibá uggúa de asé de, itú baret tare, ítar cókol dahá no de. Hítiye de asé de beci acá goré, ítar uore wada diyé. Video zibá ainné ibár mazé hoódde hoódde añáre wada diyé, hoódde tuáñra hoódde ibá ektelaf no goríyore, tuáñra hoódde ítarare sáñt do héng hoiyé. Ruáinga beggúnore sáñt dilé yó aññí no diyum. Ruáinga beggúne zodi se Congress, National Unity Congress, baade areggúar nam de asé de National Council. E duwá inore aññí honódin de asé de aññí sábur no goijjúm. Mori zaiyum buli de toó sábur no goijjúm. Ar Ruáinga issá zuke zodi se kessú no buzí, zodi se tuáñra sáñt do, tuáñra sáñt do, duniyaittú incállah tuáñra toba óiba, baade kiyamotor maçor mazé tuáñrare de asé de 50,000 bosóror zibá niki hísabor uggúa kiyamotor maç asé, yíanor mazé tuáñra hondilla aziyot faiba de, tuáñrare aññí agottú zanaiyé di, ibá loi aró lain ibá loi zodde óile, tuáñra hondilla de asé de azab faiba de, hondilla de asé de jahannamor sáza óibo de, hín tuáñra forottú dekíba, tuáñra uzan zaat táiba, Allaye hoiyé, tuáñra uzan zaat táiba. Eçé aam gurúfor de asé de honó hotábattári nái, baade Amerika saádde, baade Mogor adde, LUG gormentor gole, LUG gormentor át loiyóre, Arkanor mazé de asé de, Sidelon. Cina adde Raciya ar mazé ki goríbo, aññí tará zane, añára tó honó boro rajnitir mazé matá golai diya no foré. Añára Allar Kurane ziyán hoiyé, aññí híyan hoiyúm de, Ruáinga pablik, tuáñrare de asé de Allar waste aññí zanai di, hañsir azab taliba de asé de abar no ainno. Aññí refugee maincóre hoóir, tuáñra hañsir azab taliba abar no ainno, tuáñra ziyán cántir rasta dahár, yían de asé tuáñra ocántir rasta. Ziyán niki ocántir rasta asé, híyan zodi se tuáñra thura thaim sobor goríyore, híyan loi mukámuki gorí zodi se tuáñra sabet goron táibar óile, tuáñrar abadul abad cánti kaim óibo Arkanor mazé. Añárar fuain suain nati futi beggún Arkanot zaiyóre, nizor dec buli hoiyóre azadi gorí tái faribó. Ya tuáñrare ziyán niki UN or maiddome, tuáñrare de asé de Mister Tungkin adde, baade de asé de, MP Suleiman sábe ziyán rasta dahái der, yíanor mazé honó Allar borhon nái, yíanor mazé Allar honó mocuwara nái, yíanor mazé honó aam gurúfor de asé sáñt nái, ítara honó aam gurúfor ate hañsé zoinna no. Toi ítara addada faddada ziyán goijjíl, óde óde lain híyan loi zadde. Toi ehón Amerikattú yó híyan foros óiye. Kiyólla? Amerikattú de asé de hámaká Raciya adde Cinare forazito gorá foré. Híyanor babote Cina adde Raciyaye moidani siyasotor mazé ziyán goré yían ítara gorók goi. Baade añárar gán añárattú añára Amerika fonti yó no, Raciya adde Cina fonti yó no. Añára de asé de boro siyasi moidanor mazé añára matá dóinna no, añára Kuran loiyóre, añára de asé de Allaye ziyán hoiyé híyanor uore tágoinna kiyólla Allaye hárottor mazé Allar yíanor mazé sabet kodom táito hoiyé de. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Allaye añára sabet kodom rakók bos. Toi yar baade ar kessú hotá hoibálla no sair, onora ektiyar. Onorare zanai diyí, آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.